Бүлүү улууһун Кыданда нэһилиэгиттэн Кыданда кырдьаҕас олохтооҕо Томискай Леонид Гаврильевич диэн 86 саастаах үлэ-тыыл бэтэрээнэ кэлэн олоробун. Мин билигин бу Кыданда олохтооҕо Хабырыыл Уһугабыт Чыраев отой мин дойдум, землягим. Мин 86 саастаахпын, кини 96, 95 саастаах. Миигиттэн 9 сыл аҕа киһи кини. Кини олоҕун историятын ото бу Бүлүү улууһа даҕаны, Саха сирэ даҕаны барылара өтөн билэллэр, ааҕаллар, хаһыаттан даҕаны. Хабырыыл Уһугабыт Чыраев Кыадандаҕа 1925 сыллаахха муус устар төрдүс күнүгэр Ураһалаах диэн туох да хайдаах үчүгэй дьүгдьү диэн алаас кытыытыгар кыра ыраас өтөххө төрөөбүтэ. Ол төрөөбүт сирэ барыта куруук Ураһалаахха кинини бэлиэтээн онно сөптөөх тутуулар баран үлэлии тураллар. Хабырыыл Уһович Чыраев төрөөбүт дьоннорун этэр буоллахха, Чыраев Хабырыыл Уоһук Иванович диэн түөрт кылаас үөрэхтээх былыргыга өтө түөрт кылаас үөрэх үрдүк үөрэх быһыылаах этэ, биэс кылаас былыргы үөрэхтээх киһини быыпса үөрэхтээх диэн ааттыыллар этэ. Онно үөрэнэн кэлэн баран Кыадандаҕа аан маҥнай 1934-36 сыллаахха бастакы ыччат холкуос диэни тэрийэн үлэлэппит. Ол онно хантан кэлэр Козьмостан ол бааһын эһирэ үөһэттэн кэлэн түспэтэҕэ чуоккай, онон туох баар бу хара тыаны, күөх тыаны солоон, ону солоон, майааҕалаан, убатан, уматан, элбэх бурдук сирин таһааран биирдии гектарыттан 16-лыы сэттэлии сентинер ылан быыстапкаҕа баран бэлиэтэнэн турар. Хабырыыл Уһугабыс оҕо ыал олорон ото оҕо турбат ыала эбит. Түөрт оҕо төрөөн өлөн тураллар. Бүтүгэ оҕото тоҕон Хабырыыл төрөөн ити үөрэммитэ 12 сааһыгар дылы Кыдандаҕа холкуоска үлэлээн аҕатын кытта бурдук ыһыыта буоллун, от хомуура буоллун, Оччолорго ханта тиэхиньикэ кэлиэҕэй, бурдугу бааһынаҕа ыһан бараннар сиэрпэннэн илиилэринэн хомуйаннар үлэлээннэр олох суола оройуон хаһыатыгар 220% нуорбатын толордо диэннэр таһаараллар эбит Хабырыылы. Хабырыыл онно олорон оччолорго хантан дэриэбинэҕэ мунньустар кэмнэр эбит холкуостааһын бакаа саҥа саҕаланан эрэр эбит. Алаас кытыытыгар Дьүгдьүүдэн алаас кытыытыгар элбэх ыал олорбута бэйэлэрин ыккардыларыгар километринэн, үстүү километринэн араасын салааннар, онно сатыы сылдьаннар Чочу оскуолатыгар бараннар 7-8 километрдаах сиргэ сатыы бараннар үөрэнэллэр эбит. Дьэ бу үөрэнэллэригэр кинилэр оттон таҥастара хаптара кэм кыанар ыал буолуо, бу Шираев Гаврил Уоһук Уйбаанабыс кыанар, орто кыанар ыал дииллэр этэ. Онно да бу хаһыакка даҕаны, кинигэҕэ да, брошюраҕа да суруйалларыгар Хабырыыл Уһугабыстаах дьонноро бачча сылгылаахтар, бачча сүөһүлээхтэр диэн ханна даҕаны бэлиэтэммэт эбит. Олорор сирдэрэ ураһалаах диэн аныгылыы нууччалыы ампаар дьиэлээхтэр эбит, алта-сэттэ курдукча улаҕа оҕус дьиэлээх Ыксатыгар буолаан улахан киэҥ хотонноохторун билэбин, ол хотоннору билигин суллан маҥната эрэ турар. Ол олорор сирдэриттэн Ураһалаахтан 500 миэтэрэ Уоһук сайылыга диэн сайылыктаахтар эбит. Ол онно сайылыыллар эбит, саас сахханнар. Ону ититин биһи билэбит. Орохтор буоллаҕына ол Кэдэндэҕэ Хабырыл Уоһугабыс Кэдэндэ Эбэ күөлүгэр төрөөбүт, онтон көһөн кэлэннэр ити Ураһалаах диэн сиргэ кэлэн олохсуйбута дэһэллэр. Хабырыыл Уоһугабыс оҕо турбатын иһин ээ аҕата оҕо турбатын иһин уолун Хабырыыһы ыалга ииттэрэ биэрбиттэр. Ол ииттэрэ биэрэн бараннар кэнники уһаабатахтар оҕолорун ахтаннар төттөрү ыланнар бэйэлэригэр илдьэ сылдьыбыттар. Онон аҕатын кытта тэбис-таҥа холкуоска үлэлээн 12 сааһыгар дылы куоракка киириэхтэригэр дылы үлэлээбит. Хабырыыл Уоһугабыс бу куоракка тоҕо киирдэ диэтэххэ, то кини оҕолорун үөрэтээри. Онно киирбит, ол киирэннэр манна ким Калинин уулусса диэҥҥэ ити училище таһыгар уулусса баар, билигин Хабырыыл уулуссатынан уулуссаны оҥорон ааттыы сылдьаллар. Ол онно дьиэтэ баар этэ, ол мин билбэтим, ону ол дьиэтин билигин көтүрэннэр кыадандаа таһаарыахпыт ураһалаахха дииллэр этэ, ол пока тахсыбата, тахсыбакка турар, ханна ылан бырахпыттарын билбэтим. Бу сылдьаннар куоракка киирэн Хабырыыл Уһугабыс аҕатын кытта, уоһугу кытта уу баһаллар эбит тэлиэгэннэн. Оҕустаахтара буолуо, ыалларга уу баһаннар үлэлииллэр, булан аһыыллар эбит дииллэр этэ. Ол уу баһа сылдьан Хабырыыл Уогабыс буоллаҕына ол үөрэнэр эбит манна средняя оскуола үөрэнэн үөрэнэ сылдьан сааһа үрдээн улаатан аармыйаҕа барбыт, аармыйаҕа баран онно офицер баанньатын ылан баран дойдутугар төннөн кэлэн баран Дьокуускайга үөрэххэ барбыт. Ол үөрэххэ баран ити улахан үлэһит буолан ити барыта ити билэҕит, көрөҕүт барытын туох үлэһит буолбутун ону мин кэпсээбэппин. Онно ол үлэлээбит дьоннор, конечно, это хаһыакка, брошюраҕа да, кинигэҕэ да ахтан суруйаллар. Ол кини 82 сыллаахха 57 сааһыгар Кыайыы тохсус күнүгэр дьэ өлөн турар. Дьэ ол урукку ыалдьарын дьэ ол билбэтэхпит, иһи кэлэ да сырыттаҕына кыайан билбэтэхпит. Угунан баран ол кэнники хайдах Москваҕа баран ыалдьан өлбүтүн ол историятын билиҥҥэ дылы мин билбэппин, атын да дьоннор улаханнык билбэттэр. Онон ити Хабырыыл Быһыгабыс эдэр сааһыгар өлбүтэ да биһиэхэ саха норуотугар, саха өрөспүүбүлүкэтигэр улахан сүрдээх ыар хомолтолоох. Ол Хабырыыл Быһыгабыс Дьокуускайга өлөн бохоруонатыгар Дьокуускай ата аҥаара почти туох да дьахайдаах киһи сылдьан отой киһи уҥуоҕар кладбищеҕа тиийэ дьоннор сылдьыбыттара хубуруһан дииллэр. Оннук курдук кинини убаастыыллар, Оннук кинини ытыгылыыллар эбит. Хабырыыл Оһогович 70 сааһыгар сааһыгар Дьокуускайга делегация быһыытынан мин ити Анастасия Кирилловна манна баһылыкта олордоҕуна алта буоламмыт баран сылдьан турабын. Онно правительство дьиэтигэр онно ол тыл биэрбэтэхтэрэ, этиппэтэхтэрэ, ол миигиннээн буолуохтар бааллар этэ этээччилэр эппиттэрэ. Онон ити Хабырыыл Оһоговы Бииргэ биир дойдулааҕым дьэ кэлэ сылдьыбыта. Бүлүүгэ бүтэһигэр ити ыалдьар бэриэм. Ыалдьа сылдьара буолуо доруобай курдук көрүҥнээх этэ. Ол кэлэ сырыттаҕына дьэ Бүлүүгэ бөртөлүөтүнэн кэлэн түһэн баран оройкуом дьиэтигэр киирэннэр мунньахтааннар туох баар нэһилиэги барытын туруупкаларгытын төлөпүөннэргитин барытын ылан олоруҥ диэн буолта. Хайа нэһилиэккэ тахсары Халбаакыга тахсарды Шереметьевскэйгэ дуу, Орто Бүлүүгэ дуу, Кыадандаҕа дуу диэн хэрэтэ олорбуттара. Бүлүү мунньаҕа бүтэн тохтоото кытта дьэ миигин Леонид Гаврильевич мин управляющайдыы сылдьар этим Кыадандаҕа тахсар буолла, Земелягин диэн буолла. Мин соһуйан хааллым уонна үтүтэр коляскалаах матассыгылбын ыламмын дьэ Кыадаҥда Эбэ күөлүгэр Отчуттарым барыта онно бааллар, экскаватор да үлэлии турар этэ, миэх сэбэни үлэлии турар этэ, илии хотурун охсооччулар сэбэни олоро бааллар этэ, Дьордуонтан түөрт дончоҕо тахсан от үлэтигэр үлэлии сылдьар кэмнэр этэ. Онон Хабырыл Оһоҕос кэлэ илигинэ дьэ өрүскэлэһэммин, Каданда күөлүгэр дьоннорбун тиийэммин барытын оту аайы хэрэтэлээммин, дьэ эбиэккэтигэр биир саас саҕана тахсаарын Хабырыыл Оһоҕобус таххан иһэр үһү диэн буолла. Дьэ мин сэрэтэлээн бараммын Кыадаҥда күөлүм эбэм хаамай уҥаргы баһыттан дьэ бүтэн халайан этэттээн кэлэн иһэммин төннөн истэхпинэ икки легковай массыына бирээмэ түннүктэрин тааһа дьэ кылабаччыһан илибэччиһэннэр дьэ Кыадаҥда күөл алааһыгар дьэ киирэн иһэллэрин көрдөҕүм дии. Ол көрөн бараммын истэхпинэ дьэ бастакы отууга икки легковай массыына кэлэн тохтоото. Ол тохтооннор дьэ түһэн Хааманнар дьоҥҥо чугаһаан истэхтэринэ, мин 50 миэтэрэлээх сиринэн билбэтэҕэ буоламмын, коляскалаах матассыыкылынан дьэ ааһан истэхпинэ, пиэрибэй сэкирэтээрим Егор Павлович Уваров миигин сапсыйан ылан дьэ отууга ыҥырда. Онно кэлбиппэр дьэ билсиһиннэрдэ Хабырыыл ким Хабырыыл Оһуговы кытта бу Кыаданды халайааччы управляющая биригэдьиирэ диэн Бүлүү оройуонугар тыа хаһаайыстыбатыгар биригэдьиирдэттэн бастакы бочуот уордьаннаах биригэдьиир диэн билсиһиннэрдэ. Ким оҕотоҕун диэн буолла, Тотуомускайгын диэн буолла, ийэбин, аҕабын ааттаталаан биэрдим. Баһым маннык гыммыта, атыттары кытта көрсөн кэпсэтиһэн дорооболоспута. Дьол ону кэпсэтэн үлэни-хамнаһы туоһулаһан игиннээн баран, дьэ, аа-дьуо иккис отуубутугар бардыбыт. Дьэ ол иккис отуубутугар баран иһэммит хатыы бардыбыт. Кэннибиттэн Кирилл Дьөгүрүбүс, Егор Павлович батыһан иһэллэр. Биһиги Хабырыыл Оһоговыстыы сэргэстэһэммит миигин инниги уктан иһэллэр. Дьэ, Дьээмир Хабырыылабыс диэн кэпсэтэн истибит. Ол кэпсэтэн иһэн дьэ бу Кэдэрдэтин күөлүн төрөөбүт күөлэбит итиннэ. Уонна дьэ бу күөлүм уута аҕыйаабыт. Урут манан этэ уута, манан тыы таххар иһитэ, манна кубалар бааллар этэ, манна кус элбэх этэ, оҕонньоттон манна илимнииллэр этэ. Ити иһээгэ өтөҕө турар, бу Борукуоппай өтөҕө турар диэн дьэ барытын өтөхтөрү биирдии-биирдии умнубат эбит эрэ ааттаталаата. Ол ыккардыа дьэ Кыадандаҕа дэриэбинэтигэр тахсыбатым диэн кырдьаҕастарбар Томиска Хахар оҕонньорго дьэ Приветтэ тиэрдээр, Томиска Өлөксөй диэн баар, онно приветтэ тиэрдээр, Дөрө Өлөксөй диир этэ. Ону дьэ Дөрө Өлөксөй тиэйэҕин, өһүргэниэҕэ Өлөксөй Афанасьевич диэр диэн миигин дьэ кигэн этитэн турар. Ол сылдьаммыт дьэ ол икки сотуга кэлэммит эмиэ отчуттары кытта сэһэргэһэн кэпсэтиһэн бараммыт дьэ төннөр буоллубут эмиэ массыынабытынан Ол төннөн иһэн дьэ көрдөхпүнэ, дьэ Хабырыыл Луокаһын бастаан көрөбүн, отой түөттэ көрдүм диибин буламай кинини ыраахтан көрбүн, мунньахха көрбүт киһибин отой. Онон дьэ ыксатыһар тутуһа көрдөхпүнэ, дьэ хахылаттан туох да үрдээх үчүгэй, доруобай, улахан, бөдөҥ хаҥалаах Үчүгэй баҕайы сиэрэй көстүүмнээх. Ону кытта дьэ бэйэм киһибин Кирии Дьөгүрүһү кытта дьэ тэҥнээн көрдөхпүнэ дьэ Кирии Дьөгүрүбүч Хабырыыл Оһуойстан хаалсыбат үчүгэй мааныгалаах киһи дьэ бирээмэ. Икки саха уолатта дьэ күөх хонууга хааман иһэллэрэ дьэ үчүгэйэ бөҕө бирээмэ. Оччолорго хантан кэлиэ маннык түһэрэр материал баара эбитэ буоллар түһэрбиттэрэ эбитэ буоллар миэхэ туох да прямо альбомар уура сылдьан көрүөхпүн баҕарар этим, ону хантан кэлиэй, Хабырыыл Лаһыгыт оннук көрсүһэн кэпсэппиппитин ким даҕаны билбэт, ол сылдьыбыт эрэ дьоннор билэр буолуохтаахтар. Ону ити мин мунньахтарга куруук ахтан ааһабын Хабырыыл Лоһыгабыһы. Ити кэннэ тобу Хабырыыл Лоһыгы кытта хаамыы бүтэһик көрсүһүҥ Сырынашевскайга этэ, Аржаков холкуоска. Онно мунньахтаан бүтэн эрдэхтэринэ хойутаан тиийбиппит. Оччоҕо Илья Иннокентьевич Николаев диэн холкуос, олох суола холкуос эрэдээктэрэ баар этэ. Сивцев Уйбаан Иванович Сосуга управляющайдыыр киһи баар этэ. Биһиги үс буолан ити гэнэ ол Томиска Хахар Михайлович диэн Кыданда кырдьаҕас олохтооҕо 90 саастаах оҕонньор илдьэ сылдьыбыппыт. Ол Чыыраайабы көстөөрү кэлсибитэ. Ол мунньахтаан таххан иһэннэр кабинеттан таххан истэхтэринэ көлүдүөккэ көрсөһөммүт дьэ дорооболоһон дьэ хойутаан кэллибит диэн буолла. Уонна дьэ бу эйигин кытта лично кэпсэтэрдээхпин. Мин Кыадандаҕа эн дойдугар управляющайдаан нэһилиэгэ салайар киһи буоллум. Наадам элбэх диэбиппин саһыытын көрүнэн баран кыһыс сыырга барабыт диэн бириэмэ сжатая диэбитэ. Онон дьэ ол көрсүһүбүт, онон бүтэн сакаалаһан арахсыбыппыт. Онтон тураммай дьэ ол арахсыбыппыт кэннэ саас ити ыам ыйыгар Хабырыыл Өкөй Москваҕа ыалдьан барда диэбиттэр, онтон дьэ өлөн кэллэ диэннэр улахан дьэ хомойуу, хоргутуу барбыта. Онон Хабырыыл Уһугабыта мин бииргэ ол ахтыһан биир тэрилтэҕэ Дьокуускайга суксуруһан үлэлээбит киһи буолбатахпын, онон ити бэйэм нэһилиэгим дэриэбинэм иһигэр хайдах олорбутун, сылдьыбытын кыратык билсиһиннэрдим. Манна эдьиийэ Борускуобуйа баар этэ. Ол отучча сыл манна Бүлүүгэ үлэлээн баран эмиэ норуодунай Үтүөлээх учуутала буолан ааты ылан сүгэн баран эмиэ өлбүтэ. Ийэтэ манна Бүлүүгэ өлбүтэ. Ол ийэтэ өлбүтүгэр Хабырыыл Лугович Дьокуускайтан үс хонукка кэлэн барбыта. Ол кэлэн баран биир да ыалга да сылдьыбатаҕа, биир да тэрилтэҕэ сылдьыбатаҕа, ийэтин ол көмпүтэ даҕаны Бүлүүгэ Дьокуускайга төттөрү барбыта. Онон дьэ Биһиги бүлүүлэр уонна саха олохтоохторо, саха өрөспүүбүлүкэтин дьонноро биһиги улахан хомолтобут Хабырыыл Оһугабыска баар. Кини аатын үйэтитэргэ этэ билигин манна Бүлүүгэ Чыыраайап оскуолатын музейа баар, Кыадандаҕа Чыыраайап музейа баар. Ол кыайан билигин кыра соҕус музей. Ону ити улаатыннаран, ону туруорса сатыы сылдьан музей үлэһиттэрэ бааллар. Онон Хабырыыл Оһугабыс аата-суола куруук ааттана турар турдун диэммит биһиги баҕа санаалаахпыт уонна бу 95 сааһын бу аны быһаас бэлиэтиэхтээх этибит онно улахан дьаһаллар тахсан тураллар правительство киэнэ онтуобу бу дьаҥ ыарыы булан ол хабырыы луоһугабыс эрэ ол үбүлүөйэ буолуо да бүтүн тэриттэ тэриттэнэн оскуола оскуоланан барыта сабыллан бары дьиэ иһигэр олороммут үлэлээбиппит, хамсаабыппыт, бырааһынньыктаабыппыт. Оттон ити бириэмэ муһаары кынна буоламаны этэрбэт тиийэбин бу Хабырыыл Уһугабыс бэйэтэ манна икки сырыыта это бас биирдэ сырыытыгар кэлэн барбыта 1966 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ райком секретарынан үлэлии олорон ол онно кэлэн өтөҕү ардаххын тураһалааҕар уһуннук олорбуттара сарсыарда күн тахсыар да сылдьан турардаахтар дойдутун үрдэҕин ахтыбыт этэ ол кэнниттэн эргийбэтэҕэ. Оттон бу манна төрөөбүттэрэ бу Кэдандаҕа эппитим курдук ити улуу дьоннор төрөөн ааспыт сирдэрин ити биһиги бэлиэлэрдээхпит эмиэ ити музейга итиннэ. Онон онно сылдьар дьоннор билэллэрэ буолуохтаах. Онон бу бүтээри тураммын этиэм этэ бу Кыадандаҕа төрөөбүт Улуу дьоннору, кинилэри убаастаан куруук ахта саныы сылдьыахха итиэннэ Хабырыыл Уоһугабыс Чыраайабы музейдарга, төрөөбүт нэһилиэктэригэр, төрөөбүт улууһугар киини чиэстиэххэ, бочуоттуохха, ыччаттарга этиэххэ, тыыныахха диэн баҕа санаалаахпын.